Tuni Walnut Henry Tunnel a kici Baltimore, Maryland lamah mawtaw tawh tui sung nangawn a kipai suk kei dan hi na, I-95 tung pen a pen. Tua pen lei a nuai lam ci mawk le a sauna bel tai khat le lang khawng sau in a, a nuai lam a kituak suksuk in a, tui sung nangawn a tuak suksuk mai, kipai suksuk hi na, i theih loh hang tui sung tui nuai a kipaipai dan hi na, a thukna pen pi 107 ciang bang hi na. I tungah ngasa khawng om ding dan ei ve theih loh hang ngasate nuai a kipai dan hi na. En sau mahmah lel ci ni. A kibawlna pen bel kum pen 1980 kum, pan 85 kum hi na. A sum zong dollar zong tawm bei kenteh, a million million a bei hi na. A gelhna bel million 750 gelh bei ci a kigelh hi na. Hi na hi ding mah hi, sum zong tam bei teh hi tak mah bang hang hiam cih leh mawtaw tampi tak pen hi tunnel nuai a pai ciang a sem lem pan e, in kum khat a million 25 val a pai den kei hi na. Amah Maryland i cih, Baltimore cih pen tuikulh nono dan tam in tua nuai ahi nian mah teng a kizopna ding a, tua dan a tunnel a kisam mahmah veve. Khat hi in tua sungah a kikham pen propane gas cih khawng, satha, sinan cihte pawl maw, gasoline ahi zong a, a puak kham thei thau te pawl, radioactive cihte pawl, tuate pawl puak vet lo ding kikham hi. Bang hang hiam cih leh bang lo khat piang kha leh maw, hong puak kham maw le bang ci ding a sungah tui nuai ah, lei nuai ah, bek tham lo tui nuai hi lai ciang kilop veve zong a kul. Ahi ciang a safety a pan cih nai. Hi na. Lungdam ei. Ngan sak. A lem na hi zel ni. Ai dam.